Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ҫулӗсенче Чӑваш Енре стрелоксен тӑватӑ дивизине йӗркеленӗ. Вӗсенчен кашниех хаяр эшкере аркатма пысӑк тӳпе хывнӑ. Стрелоксен 139-мӗш дивизийӗн паттӑрӗсене халалласа Калуга облаҫӗнчи ятсӑр сӑрт мемориал комплексӗнче астӑвӑм хӑмине уҫаҫҫӗ. Ку пулӑм Хӗвеланӑҫ фрончӗ Варшава ҫулӗ пӗтӗм тӗнчери ҫарпа истори экспедици шайӗнче иртмелле. Асӑну хӑми уҫнӑ ҫӗре пирӗн республика делегацийӗ те хутшӑнать. Унӑн йышӗнче пирӗн корреспондент Алексей Зотиков та пур. Вӑл Калуга тӑрӑхӗнче иртекен астӑвӑм ӗҫӗсем пирки тӗплӗнрех каласа парать. Стрелоксен 139-мӗш дивизине 1941 ҫулта раштав уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Шупашкарта йӗркелеме пуҫланӑ. Салтаксен 70 проценчӗ Чӑваш Енре пурӑнакансем пулнӑ. 1942-мӗш ҫулхи ҫурла уйӑхӗнче вӗсем Ржев хули ҫывӑхӗнче ҫапӑҫнӑ. 12 пинрен виҫҫӗшӗ кӑна тӑрса юлнӑ. Кайран дивизине Ҫӗпӗрти тата Уралти салтаксене илсе килнӗ. Ятсӑр сӑрт мемориал комплексӗ Куйбышев районӗнче вырнаҫнӑ. Астӑвӑм хӑмине уҫнипе пӗрлех кунта вӑрҫӑра шар курнисене асӑнса митинг йӗркелӗҫ. Чӑваш Енчен килнӗ ушкӑн Зайцев тӑвӗ ҫине те ҫитме палӑртать. Ҫапӑҫусенче пуҫне хунӑ ентешсене асӑнса чӗрӗ чечексем хурӗҫ. Хальхи вӑхӑтра кунта Цветовка ял вырнаҫнӑ. Ун тавра пин ытла тӑванлӑх вилтӑпри. Раҫҫейри пӗр ывӑҫ ҫӗр ятлӑ акци те иртмелле. Стрелоксен 139-мӗш дивизийӗн салтакӗсен Вилтӑприсенчен ҫӗр илсе Чӑваш Ене илсе килӗҫ. Чӑваш Ен ушкӑнӗнче 40-мӗш тата 59-мӗш шкулсен шырав отрячӗсем те пур. Ачасем икӗ эрне хаяр ҫапӑҫусем пынӑ вырӑнсене чавса вӑрҫӑпа ҫыхӑннӑ япаласем шырӗҫ. Республика кӑларӑм валли Калуга облаҫӗнчи Юхнов хулинчен Алексей Зотиков тата Николай Скворцов.